Kessú hotá, ziín niki añára Ingilícor mazé estemal gorí félai, híin añára ze Rohingya hotár mazé estemal gorí félai. Draibaroré ki hoibó añára Rohingya hotár mazé? Añára Rohingya hotá draibaroré hoibó de gari sola. Ji. Correct. Gate asé de, gate. Ji. Añárar góror mazé gate lagai de, gate añára Rohingya hotá ki hoibó? Gate añára doroza hoi de. Doroza. Jus añára hotá ki hoibó Rohingya hotár mazé? Rohingya hotá jusoré hoibó de, ei ze. Fáisala gorí de. Fáisala gorí de. Ji. Toi enele añára Rohingya hísabe, añára Arkani hísabe, añárattu Rohingya hotá zani rakón zoruri né te? Añárattu Rohingya hotá zani rakón zoruri. Assalamu alaikum, añára areggwá video loiyaré arekbar házir óiyi, We Are Arkani page ottún. Aijjar video óilde, añára Arkanor kessú Rohingya fuaindottún asé, daily life or mazé estemal gorí de hodún word, ziín niki añára Ingilícor mazé estemal gorí félai, Rohingya hotár mazé estemal no gorí. E hotá hín añára aijja Rohingya hotár mazé cíkibálla buli aiccí. Video wá beci aijja funny óibo ar interesting óibo, onora beggún añárar fúañti tákiba, tóile añára cúru gorí zai sai. Kessú fuain laf faiyí, añára ítara, bái hínottún kessú fusár loi fari né sai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Accá, tóile añára onoráre kessú sual goijjum, sual gín honó beci dóro no óibo, norom, ebbe norom. Sual gín óibo de añára kessú hotá, ziín niki añára Ingilícor mazé estemal gorí félai, híin añára ze Rohingya hotár mazé estemal gorí félai. Ji. Toi onottú añára sairgán fañsgán sual gorí, one zuab di faribá? Incállah faribá. Incállah. One kiyólla? Há, incállah faribá. Faribá. Tóile añára sual cúru gorí tóile. Tóile sual óibo de, foila cúrur mazé, garir draibar asé, endilla CNG draibar asé, endilla draibaroré ki hoibó añára Rohingya hotár mazé? Añára Rohingya hotá draibaroré hoibó de gari solaiya. Gari solaiya. Ene garir draibaroré gari solaiya buli hoibó. Ji. Correct. Tóile ekkán correct ói giyói. Tóile arekkán zaibo de, January macoré añára Rohingya hotár mazé ki hoi gunibo? January macoré añára Rohingya hotát gono de. Tuáñra sai, January macoré ki hoi gunibo? January macoré, January macoré gono de. Ei, Cabon. Há? Cabon hoó de. Cabon mac. Ji, ji. Cabon mac. Endilla bola ze. January macoré? Mane? Endilla. Hoi zai na? Kessú no, kiyólla? Toi hondilla zana asé tottún? Beci beha, beha. Añáttu foijjé monot. Há. अच्छा, ठीक है। Accá, thík asé, tóile yián dóri rakí, yián zana tákile, tóile arekkán zai sai. Ji. Tóile arekkán zai de añára, more uggwá call maris, call maitté hoiba. E call hoó de word ibáre añára Rohingya hotár mazé ki hoibo? Añára Rohingya hotár mazé call mare hoó de ibáre hoó de, mani hotá, hotá, añálla kawri hotá hoiyo. Añálla kawri hotá hoiyo. Tuñí keén buzaiba hoitar asé, hoiba na? Ene sóiyi mikká asé. Há. Añáre ene de ene uggwá call maribálla hoiccé na goi. Yián hoó de call maribálla hoiccé, ene call hoó de English golor goi. Golor goi de thík asé, yián loi ekká yián loi beci giya ói zargoi. Dui difference no óre, hoó de na? Accá. Accá, Rohingya hotár mazé arektú, arekká gorí gúrai hoi fare, mani easy gorí hoitó saile, icára gorí dhakon. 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 Dhakon eri. Ene? Endilla ami keri diya. Dhakon hoile to aiyér, Rohingya to boni aiyér. Ji. Accá, tóile yián correct dilam. Kiyólla tóile call hoó de ibá to dhak, dhaka buli hoi dóre. Ji. Tóile ibáre dhak buli hoi dóribo. Tóile arekká zaibo de, tarár room or mazé uggwá judge asé de, judge, court or mazé judge uggwá nai, faisala goré ya. Ji. Judge añárar hotá ki hoibo Rohingya hotár mazé? Rohingya hotá jusoré hoibo de, ei ze. Zana asé na? Faisala gorí de. Faisala gorí de. Ji. Faisala gorí de, hotá banai de. Ibáre goi, ibáre kiyólla alok nam tákibo hámaka. Judge ibár nam Haji. Há? Haji. Haji. Bilkul correct. Haji. Haji hoilde Rohingya hotár mazé judge ore hoó de. Ji. Há? Haji. Tóile arekkán tuáñra loi norom mikká sual zaibo. Norom mikká sual zaibo de óile, añárar sáte félai de uggwá dustbin asé de. Dustbin ore ki hoibo? Dustbin ore hoibo de furari feloni. Furari feloni. Furari feloni óile añárar sáte félai de nana hoibo de holla. Accá. Furari fela de tara. Furari fela de tara. Tara. Ki hoibo? Ibá hoitar asé na? Ji, sóiyi. Furari fela de tara. Tara. Há, tara. De furari mane balti óile, furari fela de balti. Ji. Mane kan cíc óile furari fela de tara ari. Ji. Thík asé. Cúkuriya onorare. Onora bout kessú hoijjó. Toi ziín itará hoi no fare de asé, ín onora viewers ókkole comment box or mazé hoi zaiba. Onoráttu zana táke dóti gile. Ele añára kessú lom fuain loi faiyí, ele e bái aine kessú, e bái aine kessú zana asé né sai añára. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Onar nam ki nam ze? Muhammad Riyaz. Muhammad Riyaz. Ji. Student falla, class foro? Ji, class 6. Class 6. Onar nam? Añár nam óilde Muhammad Haikel, añí fori de class 10 ot. Class 10. Ó. Ji. Héle, onoráre kessú añára sual goijjum. Sual gín óilde añára daily life or mazé English mazé no goi félai. Ji. Ze honó ekkán hotá hoór niki bóli English word hoó félai. Ji. Héle añára Rohingya bade Rohingya hotá hoi estemal no gorí. Ji. Héle, héndilla héndilla añára tin sairgán sual goijjum. Sual gín one juab dibolla ki razi asó naki? Ji, alhamdulillah, razi asó. One kiyólla? Há, alhamdulillah, añí razi así. Razi así. Héle, onorá foila cúrur mazé sual zaibo de. Añára January, February mac goni diya. Ji. E mac goni dere August mac ziba asé, ibare añára Rohingya hotár mazé ki hoi gonibo? August mac ibare de. Bádho mac hoó. Bádho mac. Ji. Correct. Bádho mac. August mac ore hoó de bádho mac. Ele arekkán zaibo de, macor babote. January mac ore ki hoibo? January mac ore? January mac ore ki hoibo? Oto zana asé né January mac ore ki hoibo? Añára January mac ore ete cúrur mac hísabe zani. Cúrur mac. Ji. Há. Añára endilla hodin hodin monot no táke, ar hodin hodin táke. Accá, ere January cúrur mac óile February dusara mac, ji, tesara mac, endilla goni bade. Endilla goni añára Rohingya ókkole, bura buri ókkole gone. Há. Ar hokkán diyan na, direct Rohingya hotár mazé gone, endilla zana nai. Rohingya hotát gone, endilla September ekkán asé attún. September ore 8 mac buli hoó. Há. Enan thík asé, attú zana asé. October ore ki hoibo enile? October ore añára za zani ta iya, iya goi hoiye de August mac ore bádho mac buli hoó. Endilla iyan añára cítkal hoi, gorom hoi, endilla, endilla hoi mazé ere 1 mac, 2 mac endilla, endilla goni zai añára. Enile onolla arekkán sual zaibo de. Ji. Gate asé to, gate. Ji. Añára góror mazé gate lagai de, gate ore añára Rohingya hotá ki hoibo? Gate ore añára doroza hoi de. Doroza. Gate ore doroza. Ji. Mane iba hoi zan sóiyi hoibo né bái? Gate ore, gate, gate. Gate ore zolir duar hoó de. Zolir duar. Duar. Uán óile góror duar, gate or gán óile zolir duar. Zolir duar, oi. Te añára ele gáñça hoi estemal gorí de, yián hon zagat estemal gorí de? Gáñça hoi estemal gorí de, na, añára zenna niki góror baáre táibo. Zenna niki zolir fañi táibo, na, na, gáñça hoi. Tará gate hoó de haré ele? Gate hoó de na, na, ena hoó de English hotát. Ena gate hoó de na, Rohingya hotát gáñça hoó de na, na, gate ore gáñça hoó de. Gáñça hoó de. Ta mato. Tuáñra cór bái ki hoó? Na, añí doroza hoi de, door ore doroza hoó de na, hoito sailam de. Accá. Ele onora bout kessú sual juab diba asé, ar kessú sual juab no de nila asé, meng no de nila asé. Toi ele añára Rohingya hísabe, añára Arkani hísabe, añára to Rohingya hotá zani rakón nan zoruri né te? Añára to Rohingya hotá zani rakón nan zoruri. Ibe hotá nan tuñí rakón goró na? Ji. Kiyólla zoruri añára to Rohingya hotá zani rakón nan? Kiyólla buli óile iba eggúa añárar decór eggúa báca. Báca. Ji. Añárar decór báca. Báca. Iba hoidan tuáñttú sóiyi mikká lage na? Hé, iba eggúa añárar decór báca. Har eggúa koumottú báca asé, añárar e báca iba raká foribó. Báca raká foribó. Hámica añárattú. Muúntu sámmottú añárar báca iba nuwa zafan añárattú gorá foribó. Zin añára Inglícor mazé esalla gate estemal gorí, door estemal gorí, black board estemal gorí, white board estemal gorí, inarottún háza fela foribó. Cúdu se Rohingya mazé liya foribó. Kiyólla añárar báca añárattú táa foribó. Añára areggúa báca no sai, añárar eggúa añára sai de agottún. Na hoito sair. Ibe hoidan hoto fosón lage na hotá? Ji, fosón lage. Tuñí añára razi ó na ibe hotá na mazé? Ji. Ei tuáñttú kessú hoibar asé na hono? Ji, hoibar nai de. Hoibar nai. Ele añárattún Rohingya hotá cíki rakón sa, kiyólla iba añárar báca hísabe. Ele onorá beci cúkuriya, añárar foti video ma házir óiyo. Ar héndilla onorá yó beggún asé Rohingya hotá cíki zani rakíba. Ji. Ar añáráre kessú cíkaiba. Ji. Hámica. Añára ehóno zani de no, onoráttu cíki aiccí de. Ji. Añára cíkkum, añárar viewers ókkolore cíkaiyum. Ji. Ele beci cúkuriya onoráre, añárar video join óiye de. Ele añára de tuáñra fottí eggúa Rohingya, fottí eggúa Rohingyattún, fottí eggúa Rohingya language ore zani rakón zoruri. Ele añára Arkanot tákite Rohingya hotár de cesta no goittám, beci cesta no goittám. Mogor ehón generation ma aiyé de asé, añárattún beci Rohingya hotá ziín cesta no goittám, inore English de Burmese word gola di de cesta no gora zar. Tar hín gola dónor zoriya añárattún asé Rohingya language ibá cesta no goittám, fora zar goi. Etolla añárattún zaga, cín inore, word hín inore, añárar hotár mazé, Rohingya hotá hín mazé, word hín zagar mazé, Rohingya word ore cesta no gori gori, añárattún inore yad gori raká foribó, mone raká foribó, taza raká foribó. Zodi añára English word hoó táki, añárattún Rohingya hotá fora zaibo. Ar ekkán óilde, añárar zibá Rohingya language asé, Rohingya language zibá writing asé, reading asé, ibáre añára cíkibálla dúr cesta no gorí. Añára zeddúr Burmese English cíkibálla zeddún tiyañ hosta gorí félai, zeddún course uçí, zeddún class uçí, eddúr Rohingya language ibáre cíkibálla añára cesta no gorí. Añárar nizor language ói baade yó, añára oinno uggúa koumor language cíkibálla arzú gorí, Mogor añárar íba cíkibálla no sai añára. Étolla onora beggúnore request gora zadde, ar añára beggún mili, ere dase ehón kemor mazé ehón laiccí foradde asé Rohingya language íbare mastor ókkole, añárattún tuai tuai ar hoddúr foradde zai zai ar dase añárattún cíkannan zoruri. Onora beggún cíkibo buli acá gorir Rohingya language íbare, añára dase beggúne cámil iyare cíkkun. Incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.